Цӕгат Ирыстонӕн рахай кодтой 97 милуан сомы туаггуыры ӕртӕ станцӕйы саразынӕн. Уый тыххӕй оперативон штабы ӕмбырды фехъусын кодта республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Тебиаты Сослан. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ныр алы рынчындоны бындурыл дӕр уыдзӕн хицӕн станцӕ ӕдӕппӕтӕй цыппар. Уымӕй уӕлдай республикӕйы тагъд рӕстӕджы ӕнхъӕлмӕ кӕсы туаггуыр ласынӕн дыууӕ сӕрмагонд хӕдтулгӕмӕ. Иу хӕдтулгӕйы резервуары дзы цӕуы 16 тоннӕйы туаггуыр. Фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ эпидемиологон уавӕр нӕ хуыздӕр кӕны, уый фӕдыл бахастой фӕндон, цӕмӕй ӕстӕмӕй цыппӕрдӕсӕм ноябрьмӕ скъолаты, астӕуккаг ӕмӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты дистанцион ахуыры адарддӕр кӕной. Цӕрджытӕй 60 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы кӕнӕ ӕппынӕдзух низджын чи у, уыдоны дӕр раивын дистанцион куысты фӕткмӕ. Вакцинаци кӕнынвӕнд кӕмӕ уа, уымӕн ратдзысты дыууӕ ӕнӕкусгӕ боны мызд бахъахъхъӕнгӕйӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕг куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ныртӕккӕ поликлиникӕты терапевттӕ рынчынты нымӕцыл не ххӕссынц. Уымӕ гӕсгӕ бабар кодта дохтырты нымӕц фӕфылдӕр кӕнын.